一代之啊。Sgipion halon I geiriau, a welais I yn cerdded heibio fi. Yn gwneud I geiriau hyn I deimlo'n ddi-ystyn. Diwies y dre, diwies y dre, ba-ra-ra-ra, ba-ra-ra-ra-ba, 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 ba-ra-ra-ra, ba-ra-ra-ba, ba-ra-ra-ra. Ba-ra, I ganol bwyntio ar unrhyw beth. Ba-ra, mae mor brydferth, mae bob dim. Ba-ra, ond da ni'n bethau, sy'n byd o'i le. Ba-ra, gyda diwies y dre. Pwy di'r un mor lwcus a mor ffodus I fod â hi? Mae rhaid o nhw'n rhyw fath o dduw I fod un fel hi. Yn ôl y sôn, mae ganddi gariad. Yn ôl y sôn, yn ôl y sôn.